Coucou tout le monde! Za io zegny nagnano vidéo hely satria misy namantsika mpagnaraka page ato zegny nangataka taminaka mba hanontaniagna atsika tsiraikaraiky ato satria marary zegny izy azavazavaiko amintsika hoe ino aretignazy karaha igny zegny atsika magnano commentaire io na mandefa MP aminaka mba ho fagnampiantsika izy satria zegny natopisian'ny pagetsika ty fifagnampiagna atsika ato mifankatia atsika jiaby ke azavazavaiko aminareo aminjay izy io zegny izy tihinagna vary fotsy fo zegny aretignazy volagny vary tanaro vary faloky igny izy zegny isan'andra tihinagna zegny manta asa hoe malany tapakapoaka na hoe malany kapoaka raiky zegny izy isan'andra de zaho izy mba tiala aminazy ty fa ino zegny no tokony ataony mba hialany am'le raha de tsao zegny misy namantsika hato managna famille na hoe efa tatran'izay ka zay de karakory zegny nataonareo tafiala amin'ny resaka finanagna vary fotsy zegny no aretignazy de araratoko ete za io zegny baka nagnano soin baka nikarakara fagnevana nampiasa gamme complète spécial repos cheveux aminay ato de nataoko masque zegny izy io temps de pause nazy ambelako 1 heure de temps karaha igny zegny izy aveo kobaniko le masque mampalefadefaka volo mampamandimandigny volo hitanareo fagnevako matevigny tsara bekiny sady lava de za zegny niany nampiasa shampoing curly ty zegny tegna tsara be koa mampiasa azy ty ho anareo zay efa managna volo somary frisé zegny na anareo ty traité volonareo karaha igny zegny mba curly satria anareo manasa fagneva aminazy ty fo fagneva fa miboaka edy sady misy gamme complète spécial curly ko aminay ato fa shampoing ty zegny nampiasaiko za nanasa fagneva tio de nataoko masque aminjay izy ty de araratoko eto koa za zegny amoaka anareo ity zegny gamme complète spécial repos cheveux foka à base de gingembre ho anareo zay tia ino ma ty produit à base de sakaitany zegny satria aminay zegny tegna mampiavaka zay misy ino ma ty produit 100% naturel le tadiavinareo volaniko asa hoe à base d'oignon ty zao zegny à base de gingembre sady misy shampoing izy no misy huile végétale à base de gingembre koa miaraka aminazy de aza misalasala zegny anareo izy koa tia haniry fagneva tia ho lava fagneva tia tevigny fagneva de aminay ato solution legna tadiavinareo volaniko na à base de clou de girofle à base de romarin misy gamme complet nazy aby ty zao zegny à base de gingembre ho anareo zay tia produit à base de sakaitany satria tegna mampaniry fagneva mampalava fagneva mampatevigny fagneva koa zegny ny produit à base ny gingembre karaha ty de misy gamme complète izy ty aminay ato ty shampoing ty menaka anazy de misy masque miaraka aminazy misy crème coiffante tegna hoe complet ke aza misalasala izy fagnevanaka mbala legny marina izy ty aveo aminjay zegny kobaniko tsara tegna hoe mila mazoto atsika mikarakara fagneva fa zegny ahitavanareo fagnevan'olo tsara matevigny io de raha 100% naturel zegny no tsara ikarakaragna fagneva karaha produit-nay ato zegny 100% naturel no 100% efficace hitanareo volaniko fagnevako zao matevigny tsara bekiny izy ty zao zegny ambelako hely misy temps de pause karaha igny izy baka nataoko masque ke aza misalasala ho anareo volaniko tia haniry fagneva tia tevigny fagneva tia ho lava volo na hoe solasola zegny fagnevanareo tianareo haniry hitanareo naka igny volo mandro feno marigny satria zegny produit aminay ato no secret ny fagnevanaka ke zegny vidéo hely tsika niany ty